Mis on, sirvitsin autodiileri ajakirja või? Autodiileri veel enda ajakirja ei ole, aga reklaami oleme küll pannud juba Autolehte. Nii et kes kõik Autolehte löövad, siis nägite meie ilusat reklaami seal. Ja reklaami on autodiileri nii-öelda osas igal pool olnud, Autogeeniuses, Kroonikas tuleb isegi nüüd raadiotes tuleb. Tre suvepidudel näiteks oli autodiiler väljas. Mannerg oli ilusti väljas pidudel ja kõik said vaadata sportautot. Ja ongi täna 10. episood, me võime tähistada siis ühte milestone'i, nii-öelda, et me oleme peaaegu ära realiseerinud 10 autot. Episoodi number on küll 10, aga lihtsalt mõned episoodid on läinud siin 2 peale. Ja sellepärast on see niimoodi, et ei ole paralleelselt 10 autot, 10. episood. Ja tegelikult autodiileril on täitunud siis ka veebilehena nii-öelda 6 kuud avalikku eluve. Mis 6 kuuga on toimunud? Tänaseks juba natuke rohkem kui 6 kuud. Võtsime siit värske statistika välja. Autodiilerist täna on hetkel aktiivseid kuulutusi 3226. Päris hea poole aasta kohta. See on juba märkimisväärne. Kuulutusi kokku lisatud 12176 ja siis meil on veel statistikat kokku registreerinud kasutajaid 6840 juba, terve ühe põlva jagu. Kuulutuste vaatamisi kokku on 3,13 miljonit. Ja see on siis klikitud kuulutuse lahti? Kuulutuse nii-öelda vaates käidud. Aha. Ja üldse autodiileri lehte vaadatud kokku, seal on muidki lehtesid ka, näiteks automaksu kalkulaator on 4,6 miljonit tänaseks. Muljetavaldavad numbrid, et tegelikult me võib-olla ise poleks oodanud ka siukest edu, aga meil on väga hea suur meel, et meil on nii hästi vastu võetud ja inimestel on huvi ja te olete pannud hästi palju tagasisidet, et veebilehte parandada ja arendada ja tegelikult juba, ma arvan, kui selleks hetkeks video välja läheb, ongi tegelikult juba, kui te vaatate seda esimest eksemplaari nii-öelda autodiilerist, kes mäletab ja tänast, siis seal on väga palju muudatusi ja nüüd tulebki väike facelift veel üldvehe vaatele ja on väga palju soovitud filtrite vaadet, nii-öelda, et ta saaks hästi palju asju valida. See on töös, see peaks ka kohe valmima ja tänaseks päevaks on olemas meil siis võistlussõidudkid, haagised, mootorrattad, haagis suvilad, autoelamud laekusid just. Nii et kuulutusi on, mida üles panna. Ja, jõuame ka millalgi veetehnikani. Ja võtame siis meie challenge'i osa, mille me oleme siin ette võtnud, et alustasime seda 504 euroga teekonda, et jõuda üks päev R8-ni. Ja kui me teemegi siin nüüd 10 auto statistikat rafli, siis ütleme niimoodi, et kui me samas tempos jätkame, siis meil läheb veel 4 aastat võib-olla. Et tegelikult me peame siin tempot tõstma ja viimane episood oli vanast Fordist, mis me tamaga teeme. Ja meie tahtsime pulli ja nalja natuke sellega teha, aga väga targalt vaatajad juhtisid meid õigele teele tagasi. Siht peab silmees olema. Siht peab silmees olema. R8 peab silmees olema, et ei saa lollusi teha. Ei ole mõtet minna autoga romurallit sõitma võib-olla, mis Kareli siin mingi visioon ja eesmärk oli, et ära lõhkuda, kui see tema eest saab tegelikult mingi kopika rahagi teenida. Et tõesti, siht on R8 ja teeme raha lihtsalt külma kõhuga. Sul romuralliks on see Audi 80 olemas. Ja, võib-olla. Äkki ta lõpetab ka autodiileri challenge'is, me kunagi ei tea seda. Aga rääkides Fordist siis, Ford on oksjonil, kui see episood välja tuleb. Minge vaadake siis, ma panen lingi alla, kuna autodiileris on töös oksjoni keskkond, siis me peame kasutama ikkagi konkurente. Ja selleks hetkeks me ei tea täna siis, mis see Fordi oksjoni summa tuleb, sellepärast, et video tuleb enne välja, kui oksjon lõpeb. Aga ma olen siin kiirelt kokku võtnud, loeme selle autode nimekirja üle, millega me oleme alustanud. Seat Cordoba oli esimene auto, siis oli Seat Leon, Audi A3, Audi A6, Volkswagen Golf variant, see oli välismaal üld Soomes toodud, Audi A4, Volkswagen Passat ehk ka Põlva Passat, BMW 316, see oli vist, see on kõige hitt ja siis ongi Ford Focus olnud ja tänases episoodis te näete Peugeot 208 ehk ka 10 autot siis kokku tegelikult 10. episoodis justkui. Me oleme Prantsuse autodeni jõudnud. Oui, kus Bugatti on, näeme neid konna jalgu sööma kuhugi või? Kõige odavam auto hind, mis me oleme müünud, on Seat Cordoba 700 eurot on ja kõige kallim on siis BMW on viimastes siin episoodis 1300 eurot. Kõige väiksem kasum, mis me auto pealt oleme saanud, on 93,3 eurot.
Kas sul tuleb Audi A3 meelde? See oli see, kuhu läks kõige rohkem aega ja ressurssi sisse ja tuli kõige väiksem kasum. Ja BMW-ga ei teinud mitte midagi, nii nagu autoärikad teevadki, müüvad lihtsalt edasi, kõige suurem kasum 533,17. Mis me selle pealt õppinud oleme? Ega muidu poleks marketplace ja kõik kohad E46 täis ja E36, et autoärikad teavad ikka, mis õige mark on. Kui sa vaatad autodiileri seda statistikat ka, top 3 müüdud autodest või lisatud autodest. Top 3 lisatud marki meil on nagu ikka BMW, Volkswagen ja Toyota. No siuke täiesti tavaline keskmised autod, mis Eestis liiklevad. Kas sa tahad öelda, et meie fännid kõik, kes sinna autosid lisavad kõik BMW-sid või? Jah, ma tahaks teada, kus Audid on. Audi mehed, kuule, tõstke neid latti kõrgele poole, aga Audi selle top 3 kaugel ei olnud, ma tean. Veel statistikast siis rääkida. Keskmine kasum siis nende autode peale on 8 auto peale 317 eurot. Taara raha oleme kogunud siis selle aja peale 128,7 eurot. Ja vanarauda on viidud 158 euro eest. Need olid siis 2 reeglid, et me võime budgetit suurendada vanaraua ja taara arvelt. Leitud rahad autodest kokku on 5 eurot 74 senti. Ma loodan, et me leiame ühest autost ikkagi rahapaja ka kunagi. Ja vaba raha siis tänaseks päevaks on 3500 eurot, ütleme niimoodi ümmarguselt. Jah, aga sealt on tegelikult Peugeot juba maha läinud. Peugeot läheb sealt maha, jah. Jah, ega muud ei olegi selles mõttes, et see on juba meil, see on samamoodi meil pool aastat aega võtnud hetkeks juba ja... No ma ütlengi, et poole aastaga siuke summa on, nagu ma räägin, meil läheb siis 4 aastat siin, et see on nagu lõpe. Et me peame tempot tõstma, me peame seda hardcore vahetusäri rohkem tegema, et ostma odavalt, mitte midagi võib-olla tegema, auto puhtaks pesema, natuke kasima ja paiskama uuesti turgu. Et see on see võtmesõna, et seda protsessi kiirendada, et kui me hakkame igat autot uueks tegema, nagu me siin alguses üritasime, siis see häving on liiga suur ja ajakulu. Jah, vaeseks jääb nii. Vaeseks jääb. Et võib-olla tuleviku mõistis olekski panna mitu diili ühte episoodi. Ostagi üks auto, teha ära, filmida üles, võtta järgmine, teha ära ja panna 2-3 autot ühte episoodi ja näidata seda diilimist. See võib-olla ei ole kõige huvitavam. Aga me teeme vahepeal huvitavaid autosid vahele, et see liiga üksluiseks ei läheks, et ostmine, müümine, kahetsemine oleks jäänud. Jah, ja eks meil suvel on nii või naa kiired ajad, sügisel jälle läheb challenge suurema hooga käima ilmselt. Jah, et me oleme suutnud päris head tempot siin enam-vähem hoida kõigi nende sekelduste keskel, nagu te olete näinud, driftiautodega ja muude asjadega siin. Aga mis siin pikka loba? Läheme vaatame tänast patsienti. See on juba natuke suurem projekt. Et tagant on nagu jumala kena pill, aga lähme vaatame eespoolt, mis näoga ta on. Millegi pärast autot sõidetakse kõik kortsu, sellepärast, et ei tea, kas neil on kiirust nii palju, pidurid on kehvad või inimesed hindavad üle võimeid ja kogu aeg, ma ütlen, et 70% juhtudest on ikkagi nina mäsaksist. Ma ei tea, jah, juhtuvad need õnnetused siin, ma ei tea, kas meil driftimeestel ei juhtu vist, vaata reaktsioon on nii hea. Ära hakkasin ära sõnuma raisk. Ja see auto on eelnevalt lahti võetud, meie ei ole teda osandanud, me ostsime ta täpselt nii, nagu ta on siin. Mõned varuosad on kaasas, see raskendab seda asjaolu, et me ei tea, mis poolt käib. Ja stange oli ära visatud, ülejäänud asjad peaks autos olema. Nii, näed, üks uus varuos on kaasas. Tala. Soe tala. Soe tala. Auto on olnud kõik ka sellest, näe. Mingi asi veel. See käib selle tala all äkki. See käib auto all kuskil. Jees, hakkab automoodi välja nägema. Selle võib maha pillata, jah? Tuli. Nurk on katki. Näevad ju tegelikult jah, et saaks kasutada, on ju. Tegelikult ei saa ju, vaat mis siin on. Mõra jookseb siit läbi ja kinnitused on katki. Klaasis olid ka täitsa mõrad sees. Siit saab eest ainult tuled võtta, jah, näed. Pirnesed. Ühtlasi see on kõige uuem ja kallim auto, ma arvan siis. Sellesse 10. episoodi, nii-öelda juubeli episoodi. Näed, väga tähtsad liistud ka. Neid ei tohi kunagi minema visata, sellepärast see totter Peugeot märk võib maksta haiget raha. Et sellepärast ongi risk osta teiste poolt lahti võetud autod, et kuna stange visati ära, stange küljes võis olla ka väga palju asju. Kuigi ta ütles, ta võttis ära. Need näiteks stange küljest on ilmselt väga asjalik asi ära võtta, udutuled ja siin on enam-vähem poldid ära sorteeritud, nii et ma ei tea, pane see laua peale kuhugi, ma panen sellega siia. Mingi tüübil oli autos. Kondiradikas, katki, jaotusradikas, kõve, ninaraami ei eksisteeri, aga mootor töötab ja päägid ei ole lahti.
niimoodi, et huvitav kolks on olnud. Siis on suht väike ikka olnud tegelikult. Ei tea, kuhu otsa ta sõits. Jah, radikas peab tegelikult vett veel, aga lihtsalt on deformeerunud. Ja me oleme tellinud hästi palju varuosasid, otse loomulikult Rodost, te teate, meie sooduskoodid kehtivad ka seal ja need varuosad on kõik siin. Ma ennetavalt ostsin juba õhufiltri ja õlifiltri ka ära, kuna auto on seisnud. Siin on stange, siin on kapott, siin on 2 radiaatorit, siin uued esituled. Tiivad. Seal on tiivad ja asjad. Nii et ma ei tea, mis tänane missioon on, panna see auto piltlikult öeldes kokku kõik või. Sellepärast, et kerevahed ja asjad paneelitest tuleb paika panna. Enne kui värvi saadame midagi, paneme ta ikkagi ühte tükki enam kokku, siis me näeme ära, kas kuskilt on midagi paigast ära. Praegu tundub, et lansekad on sirged tegelikult ja see on suht süütu süke õnnetus olnud. Nii et me saame unboxida räigelt. Ja ega mis see pikka loba on? Ma arvan, et lööme mingi timelapsi käima ja hakkame osasid asju ära võtma ja osasid asju lisama. Peugeot. Ja tegelikult tuleb vana rauda. See on puhas raha kõik. Aga Peugeot märk tuleb ära võtta kuidagi siit. Ma ei tea, kuidas see kätte saadakse. Selle hambaniiliga või jõhviga. See on liimitud siia ilmselt. Enne ei tohi ühtegi detaili ära visata. Kuhu sa lähed nüüd? Tahab juba ise minna prügimäele. Ühtegi detaili ei tohi enne ära visata, kui auto on täitsa koos, sellepärast sealt võib ühte tüüblit või mingit kolonsat või midagi olla. On nii või? Jah, on küll. Magus, tule pane kere need paneeli vahet paika. Ei tahaks nii tihti teha. See on jah, see radikate osa on ju, see oli nüüd lihtne siin kokku laduda, see nina, kondiradikas, torud, uus tala oli kaasas, seda ei pidanud ostma. Lihtsalt nuputamist on hästi palju, sellepärast kui sa ise ei ole lahti võtnud seda, siis sa ei tea täpselt kuhu auku ja vahesse need käivad ja poldid. Kuigi poldi see, siin oli ära sorteeritud enam-vähem sektorite kaupa see, tundub, et see on hea. Nii. Nüüd tuleb see kõige tüütum osa, need tiivad kätte saada, selle jaoks ilmselt on vaja logar ära võtta ja ma ei tea, uks täitsa lahti saada ja siis tõstukalt maha võtta, et siin all on ka poldid veel. Siin all oli polt, vaatasime. Paljud nüüd ütlevad üldse, et raha raiskamine äkki oleks seda tiiba saanud taastada, on ju. Ma arvan, et isegi on võimalik. Aga nüüd on küsimus, palju selle teravate mõltide siukeste asjade väljavõtmine võtab raha. Uus tiib maksis hind on siin, ma peast ei mäleta enam. Aga ma ei usu, et keegi võtab need välja. Ja isegi kui välja võetakse, me näeme, et siin on ikkagi värvikahjustus. Selle poolega on isegi hästi, et üle värvi vajaks nagu nii tiib. Siis on võib-olla lihtsalt võtta B-osa ja ta üle värvida, siis jääb selle tüki taastamise osa välja. Ma ei tea. Ja teisel pool on nagu samamoodi. Siin on nagu veel pahem, siin on terav nurk. Siin on terav nurk ja siin on volt sees jällegi. Ma ei tea, noh. Keremees ei ole, vaata, selles mõttes on elu raskem rohkem nagu tehnika peal. Et me arvame, et selle taastamine on kallim, sellepärast, et ei kuku. Mulda. Mulda või? Et selle taastamine on ilmselt kallim, et lihtsam oli osta need õlemad tiivad. Ja detaili värvimine täna on nii kallis, et meil ei ole ühtegi värvi nagu töö seda sõpra. Keegi tahab meie sõbraks hakata, et odavalt ja mõistliku raha eest värvida. Noh, ta ei pea odavalt olema, ütleme, mõistliku hinnakvaliteedi suhtega. Sellepärast täna vist on turu peal 250 eurot detail pluss kõmm. Päris maasikad hinnad, ütleme nii. No tere hommikust! Uus päev minu jaoks. Ma ei tea, mis kell teie seda videot vaatate, kuidas teie laetus on. Ja mul tegelikult siin läkski episoodi alguses tähtis asi meelest rääkida. Paako toetab meil ka autodiileri projekti ja saagat. Ja ta on teile kõigile valmis pannud ühe kinkepaketi. Ja kuidas see endale saada? Tegelikult on väga lihtne.
kommenteerige all midagi ilusat siin video all ja kõigi kommenteerijate vahel loosime välja siukse abi service paketi teie autosse, äkki läheb kunagi vaja, you never know. Ja vaatamegi kiirelt, mis siin on. Vanad head kulinokad ja muidugi peab autos olema siukse väikeste torkside ja selle võtmekomplekt. Sellega saab väga hästi eemaldada põhjakatet, kui lipendab, pagassi visata, et ta täitsa puruks ei lähe, või kinnitada, või keerata akuklemme, või väiksed pudinaid, tulesid ja asju. Kunagi ei tea, et siuke äge kitt on. Siis on veel olemas narrega kruvikeeraja ja siin peidus saba sees on ka veel asju. Need on kõik pakendist, et ma ei ole neid pakendist välja võtnud siin, sellepärast, et kui need kõik pakendist välja võtta, siis nad mahuvad siuksesse hõlpsasse kotti ja saate autos panna selle pagassi või kuhu iganes vaata. Alati kukub midagi kuhugi kaugele. Magnet. Hea on. Või, nüüd ma viskasin uued auginad juba maha. Alati on hea magnetiseeritud asju. Võtta mingid polte, magneteid, mutreid, seibe, mida iganes. Siuke teleskoop, jumala äge. Noh, ja ma arvan, et näpitsad ja väikeste lõiketangidega. Plastvitsade lõikamiseks on kõige maasikam, mis siin komplektis üldse. Niimoodi, et need käivad siia sisse. Näed, kleps on ka veel pandud kaasa. Ja üks õnnelik omanik saab endale selle kiti siis, et visata autosse. Pange meie kanalile ka like, subscribe kindlasti ära, sellepärast neid pakette autodiileri episoodides me loosime veel välja ja need paketid on erinevad kõik. Nii et kommentaarid teile. Eile lõpetame sellises staadiumis. Täna missioon eemaldada tiivad, Fender, Wing, oleneb kus kantrilt te vaatate meid. See ei tohiks väga raske töö olla, ma võtsin siit katte ära, siin on üks polt, siin on 2 polti, siin on lisaks 2 polti ja uue tiiva külge tuleb neetida see kronstein ka, see käib 2 neediga siit ära, sellepärast ei tohigi neid detaile kunagi ära visata. Ja nüüd tulebki siit see logarjääg lahti võtta ja vaadata, kus siit alt on ka veel mingi kinnitus. Ja tegelikult nagu te näete, need rattad, rehvid on ka kulunud. Meil on tegelikult garaaži nurgast leitud siia üks nii-öelda peaaegu brand new set, mis on korra all käinud, aga lihtsalt nende aasta arv on vana, aga nendest räägime siis, kui me sinna jõuame. Ja kes tahab uusi rehve, saab otse loomulikult neid Arti juurest, rehvipunktist ja seal kehtib Vampiiraja sooduskood Vampiiraja 2024. See tükk küll nüüd siia ei sobi. Aga nüüd see tekitab minus palju küsimusi. Kas neid on ka mingi facelift, pre-facelift, või need on lihtsalt erineva ninaga? Kumb nüüd vale on? Kas see või stange? Sellepärast ju, et ma ei ole näinud selle auto nina ühes tükis. See stange ongi sellise kujuga või teise kujuga siis või? Tükid on justkui jälle VIN-koodi järgi ostetud, nagu võiks ju kokku sobida, aga noh, olles siin 14 plus aastat automaailmas, siis tihti peale ei ole sul sellest VIN-koodist ka kasu ja originaalkoodidest ja igast asjadest, sellepärast, et tehas on nii äge, et nad lihtsalt muudavad neid koode mingi aeg, et tegi siia uue kõrva, siia kõrval on teise koodiga, siis need koodid muutuvad ja lõpuks ei tea keegi enam, mis on kus. Et see maailm on päris keeruline ja ega need online kataloogid, need TikToki baasil need on nagu nad on. Aga nüüd oleks vaja teada, mis siin siis vaja saada, mis siin siis vale on. Kui ma vaatan seda stanget ja neid udu tuleb esasid, siis need justkui vist matchivad, mis on vale poole oma. See nagu justkui läheb siia. Ma oletan. Jees. Nii, see nagu matchib siia. See tähendab seda, et need udud tuleb käivad siis stange küljes, aga kas ma räägin, nüüd on see keskosa on muudetud, need nurgad on ka samad on. Ega muud moodi teada ei saa, tuleb minna autodiilerisse, vaadata mitu Peugeot seal müügis on ja vaadata aastaarve ja võrrelda nende molle, kas need on muudetud või ei ole.
ja lugeda nende autode kohta. Niimoodi need kogemused tulevad ja niimoodi targaks saabki. Käisin, uurisin siis ka vahepeal, mis värk on selle võrega. See on uuema nii-öelda kere oma, jah. Kuidas see niimoodi minu ostukorvi sattus, ei oska kommenteerida hetkel, kas oli inimlik eksitus või siis programm oli vigast, et kedagi süüdistama ei hakka, äkki olen ise süüdi. See stange tundub hea, selle mudeli oma olevat ja see on kõik õige. Aga no rääkides nendest B-osadest nüüd, no ma ei tea, no see kvaliteet on ikka täna ikka väga kehva, ma ei kujuta ette. Et neid asju siin sobitada, müts maha nendes keretööde meeste ees, kõik, kes seda päevast päeva peavad tegema. Ühel pool, vaata, lähevad jumala ilusti see tuli ja kõik kokku, on ju. Ja kui sa tuled nüüd siia poole, näitan sulle seda. Siin on üks kinnituskoht, on ju, sellele tiivale. Näete, siin on see mügarik, on ju. Siin peaks poldi läbi saama panna. Kui ma seda natuke kergitan, siis on tegelikult poldi auk seal. Ehk ta on nagu auk on, seda siia on vaja ise auk teha või süvend suuremaks teha. Kui me vaatame sellel tiival seda, siis on siin olemas, näete, siuke auk. On ju, aga millegi pärast see tiip ei lähe muidu paika. Siin ma hakkasin juba mõtlema, et tegelikult ilmselt igat pidi oleks võib-olla kasulikum olnud ikkagi need tiivad taastada. Kui ebida nende asjadega. Teisel pool on see asi veel hullem. Siin on nagu sellest mööda üldse. Ja minu arust ei ole pakendi käigus need nagu tiivad nii palju deformeerunud, sellepärast, et kui ma panen enam-vähem kõik paika ja panen selle kapoti kinni, need kohad nagu istuvad siin. Et selles mõttes, et see tiiva nurk, et ma tõstan üles poole, ei saa olla loogiline niimoodi, et kui ma teda väänan, et see jääb niimoodi püsti, see nurk ei saa niimoodi jääda. Ja kapott, ma ei tea, ei tohiks ka ju nagu selles mõttes, et kapoti äär jookseb ju ühtlaselt siin. Siit tule äär jookseb kõik ilusti, on ju, ja siit see tiiva äär. Nii, ja kui me läheme teisele poole, siin on nagu suurem vahe sees, aga see vahe tuleb juba sellest, et tuli istu paika. Nii, miks ei istu tuli paika? Need on need vanad tuled, ma ei hakanud uusi välja kakkuma. Siit nagu jookseb see enam-vähem see joon, aga siin ei saa tuli või tähendab tiiva äär, ei saa sisse poole minna, sellepärast, et siin on nagu, ma seda tule ära võtan, kui ma saan ta kätte, siis ma ei saa, see on kõik kinni. Mis ma tahan öelda, et siin on nagu tiiva see lihakoht on liiga palju siin, et ma ei saa teda nagu sisse poole suruda, et see oleks tasa. See kaare osa originaalist on palju väiksem kui seal pool näha. Võtame selle tiiva siia kaasa, ma ei tea, kui hästi seda näha. Aga nagu te näete, ma näen juba praegu silma järgi, et siin on liha rohkem, et ta ei saagi minna sisse poole. Ta hakkab näed tuld suruma. Need parem-vasak tiib tootja on erinev ja kohe on vahe näha. Ma ütleks, et see tiib on hullem kui see teine pool, aga ma ei mäleta, mis kumb tootja kumb nüüd on. Siuksed probleemid. Keretööd ei ole üldse nagu minu lemmikud, ma ei ole neid väga palju teinud, ma ei ole kõige kogenud ka. Ilmselt kõik need asjad saab paika, sobitada ja viilida. See on nagu osad autojuppidega võikski viil kaasas olla, et sa pead need kõik ise viilima, et need ei olegi nagu, kuju on sarnane, aga järeltöötuse pead ise tegema. Ja sellepärast ongi originaal A-osad väga kvaliteetsed ja nad lähevad nagu maasikad külge. Aga lihtsalt see A-osa tiib maksab siukest raha, et see auto taastamise originaalosadega läheks lihtsalt niivõrd kulukaks, et see on lihtsalt ebaloogiline maksta nii palju raha sellest. Sellepärast toodetaksegi B-juppe, aga nende kvaliteet on nagu on. Mõned on paremad, mõned kehvemad. Ja proovisime otsida nagu tükke valget värvi originaali, et keegi lammutab. No ütleme niimoodi, et selle kuu aja peale, mille me turul silma peale hoidsime, ei leidnud, saatsime päringuid igal poole, ei ole. Saab neid tükke võtta originaale, aga teist värvi. Aga siis oli niimoodi, et kui see tiib maksis mingi 50 eurot on ju värvimata, siis need originaaltiivad sirged maksid teist värvi 80 eurot pluss saatmine, see on mingi 100 eurot kokku ja siis sul on vaja ta ikka värvida. Ehk siis nagu selle tiiva pealt just kui võidaks 50 eurot. Ja ma ei tea, kui see tiib on nagu mingi punast värvi, seda nagu valgeks värvida on ka tüütu vist. Musta tükki valgeks üleni värvida vist on paremata, seda teevad jälle värvimehed. Juba
juba ma mõtlen, oli seda java vaja või? Nagu ei ole hullu, elu õpetab, saame nendest raskustest üle, järgmine kord oleme targemad, praegu siis ajutiselt kõik pandud, et näha, et tükid on õiged. Niimoodi panen arvutada, tellin veel neid tükke juurde ja siis tuleb otsida, kes neid häid tükke värvida tahaks. Vahetasin juba esimese hurraaga need esimesed rehvid ka ära, kui rattad alt oli, et meil siin garaažinurgas olid ühed leitud rehvid niimoodi, et selle kuluga saime kokku hoida. Ja ma olen siis sobitanud neid omavahel neid tükke siia kokku ja ütleme niimoodi, et praegu kaugelt vaadates hakkab see asi looma, et siin paar vahet on natuke liiga suured, aga üldpilt hakkab nagu hea saama, et täitsa auto nägu. Aga me üldse autot lähemalt ei ole ju vaadanud seespoolt, vist millega tegemist on. Tegemist on Peugeot 208 2013 aasta auto. Nii uut autot meil polegi olnud. Me vaatame salongi ka ja vaata, kus neid prantslasi on, kus üks on, sinna sigineb neid juurde. Et said projektina võin siin kõrvalt rääkida, et selle auto leiab ka autodiilerist. See on Kareli isa auto olnud, see on Eestist uuene esindusest ostetud. Üks omanik. Ja ma peangi sellest nüüd müügipilte tegema, ta käis pesus ja kuulutuse üles panema, et teie saaksite autodiilerist selle ära osta, mingi otsige üles see, vaadake, ökopill on, diisel on see. Aga räägime sellest autost edasi. See on ka ökopill, aga see on bensukas, see on 1.2 mootoriga bensiinimootor siis, 60 kilovatti, manuaal. Sees istudes üllatavalt head selle toega istmed on nagu sportistmed. Siin on seda sihukest ilusat läikivat plastmassi värvitud. Ja seegi on Eestist uuena ostetud, aga ma ei tea, kas ka üks omanik või mitu omanikku. Seda peab vaatama Maanteeametist. Aga kus ma tean, et see Eestist uuena ostetud on? Ma leidsin garantii hooldusraamatusid. Ja vaatasin, näed, siin on kirjas Riik Eesti vinkood, särgid, värgid. Oota, millal osteti siis? Aga garantii algas 2013-06-05 ja ma vaatasin siin ka, millal siis hooldused on ja mis läbisõidud on. Et viimane hooldus on tehtud 120 000, ütleme ümmarguselt, ja praegu on ees 147, järgmine hooldus pidi 135 pealt olema. Niimoodi, et tegelikult on hooldusolek käes, hooldusasjad ma tellisin ära ka, et vahetame õli ja filtrid ära siin ja viimane kord ongi suur hooldus tehtud. Isegi näeb, veovõili simmerid on vahetatud, käigukasti õli, kõik filtrid. Nii et vägev. Ja ka lisavarustuse poole pealt, kuna see auto läheb käima, proovime, kas aku sai piisavalt laetud. Lukspill läheb käimagi, ühtegi veateadet ei ole. Nagu ma ütlesin, airbagid ei ole avanenud, järelikult oli siuke imelik avariikene, istmesoojendused. Ma ei tea nende tehasest mõtleda. Ega siia autosse nagu ei ole palju manti jäetud, mida avastada. Et siin on kõik on tühi, mingi käetugi on siin ja ega rohkem ei olegi. Vaata, see teeb viisakat häält, see nagu ei tee. 4 uksega. Siia me panime, siin on need ilukilbid, kemmi vaja teha, siin on see mootori kate. Taga on vennaga aknad. Ees on elektrilised ikka. Pagaslikus ei ole ka siin mitte midagi. Ainult näete, Paako need komplekt, mille te saate võita. Tagaparratas. Nii et ma arvan, et siin episoodi sai päris palju infot juba. Kommenteerige, et võita see rescue kit nii-öelda enda autosse. Kunagi ei tea, millal võib mingit võtit vaja olla. Loeme kõik kommentaarid ära, mida humoorikamad on, seda paremad, huvitab ka lugeda. Ja siis teeme mingi paari nädala jooksul loosi, 2 nädala jooksul äkki loosi. Sellepärast osad inimesed näevad videot hiljem. Järgmises episoodis ma arvan, et see auto on siis juba valmis, värvitud, ta on maha müüdud ja siis me saame teada, kas see higi, vaev ja pisarad tasusid ära kõik. Seekord nii palju tööd ja vaeva, et võtame numbrid kokku ja et saab põnev olema. Ma juba tulevikuks tean, et meid ootab veel ees üks suurem projekt. Kas mootori vahetus või mootori rebuild, aga seda näeme siis, kui me hakkame diagnoosima. Nii et minge kolaga autodiiler.ee, vaadake kõik autod ära, sinna võib vahepeal projektiautosid need meie omasid ka müüki tulla, niimoodi, et te võib-olla ei teagi. Ja näeme juba varsti uute tegemistega.